ARA zennó asé, énno ki Arkanor bútore zadde añárar dec azad goríbolla náki Ruáingaré dóngco goríbolla? Yián onoráttu de añáttun buzí fela foribó. Assalamu alaikum. Aijja 8 tarík, 4 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kissú Ruáinga zoruri hotá loiyóre. Añáráttun Arkanor bútore Mondu Bucdongor mazé Mog Bormát ettorfíya gorí Ruáingaré zulúm gorédde thaimor mazé Bangladecóttu kissú añára Ruáinga tonzim ókkol Bormár hókumotóre Mog bagiré éndilla sáñt dedde daházar. Tóile aijja uggúa báiye Bangladecór kemóttu kissú hotá zanaiyé, onorár muúntun e hotágun céar goijjúm. Aññí báibar kilíforé nofúnaiyúm, añár mukké onorár muúntun hoiyúm. Tóile zennó onorá añára beggúne siní de asé, ARA hoilé Nobi Húsenor guruf. Nobi Húsenor gurufottún kissú manúic Mog bagir mazé dedde héndilla zanaiyér. Tóile mor báiyain, e hotágun onoráre agottú añáráttu zanai donor maáni óilde, Arkanor bútore zennín añárár maa boináin baf báiyain asé, etaráre úciyar gorí don. Tóile etará Mog bagir mazé manúic bicí bicí moredde, onorá beggúne dehór, militariye hondilla gorí maredde. Eén thaimor mazé Mog bagittú manúic lager hén hoiyé motton, óde óde ARAr manúic ziín asé, híin Mog bagir mazé dibollá tará toiyar ói giyé goi. Añár torfóttu hás gorí Bangladecór refuji kemor mazé añárár maa boináin baf báiyain zetará asó, étaráre bicí gorí ekkán aros gorí diya zadde. Onorár fuain zennín ARAr mazé diyó, faille onorá nizor fuainóre zodi ke zanor héfazot rakíte mone hoilé Arkanor hékule Mogor andare faraito nodiyó. Étara endilla uggúa plan loiyé dé Moge, zennín Ruáingar fuain, Musúlmanor fuain tarár AA mazé zuk diyé, Mongdúttu yó asé, Bútidhongottú yó asé, Ratidhongottú yó asé, fatol fatol Aikkafottú yó asé. Tóile e manúic iín beggún edórar mazé tará fúrai félaibolla endilla kucíc ókkolor mazé tará asé, tará plan gorédde Ruáingar fuain hondilla goillé fúrai félai faribó yían. Tóile eén thaimor mazé ódde zodi ke mor báiyain añára úciyar noódde óile, añára eén cómor mazé ódde úciyar ói zagói nofarí de óile, añáráttu ar úciyar óibolla latí maillé añára tán nofaiyúm. Tóile zettór mazé Bútidhongor mazé Theram ókkol, Theram ókkol tará Mog bagi lefélaiyé héen gorí ze zagar mazé, ze Theramor mazé góle, hé Theramor mazé militari aiyóre ottú mariyóre zali di féle. Onorá beggúne dekór házar házar Mog ókkol, házar házar Mog bagi ókkol mori zargói. Zodi ke tará nomoitto bóli, taráttu zodi ke manúic luksan noóito bóli, ehón onorá beggúne dekódde Arkanor bútottu zennín Mog pablik asé, tará bicí dhoilla abas ókkol tulí aiyér. Mani añára Mog bagi nosai, añára AA nosai, hétara añárár pablik ókkol luksan gorí féler, ar añárár dec luksan gorí féler. Héen hoiyóre onorá beggúne dekódde asé, e Arkanor bútottu Mog pablik ókkole e abas ibá yó tuillé. Añára Ruáingaye yó tuillé abas ibá. Añára honóggua dhái nosai, añára sóiyi cánti sai, añára Mog bagi AA nosai. Héen hoiyóre. Tóile añáráttu dece bidece, bidecor mazé zedún añára Ruáinga elómdar ókkol lekáfora gorí zanodé asó, onoráttu yó hotá ibá tulá foribó de, añára Mog bagi nosai, añára sóiyi Bormár kanun mozin solí, añárár hók loi añára decót zaito sai, en hoiyóre leká foribó. Fous gorá foribó zaga zagar mazé. Tóile aijja añáráttu endilla fétna thaimor mazé Bangladecóttun e Nobi Húsenor guruf zennó AA asé, hétara óde óde Ruáingare zulúm goríbolla dec Arkanor mazé golai der. Eén óile onoráttu buzá foredde ki añára dec azad gorí félaibolla golédde. ARA zennó asé, énno ki Arkanor bútore zadde añárar dec azad goríbolla náki Ruáingare dóngco goríbolla? Yián onoráttu de añáttun buzí fela foribó. Etarár plan óilde bicí deri lóti Nobi Húsen Malaysia accíl, Malaysiattún Arkanor mazé zaibo hoiyóre Bangladec refugee camp or mazé giyé dé ARSA r under e. Tóile íte ARSA r under e ham goillé dhoóñr uggúa thiañwala foicáwala boni nofaribó, WR ham gorí nofaribó, héen hoiyóre te tonzim híbar mazé ham nógoré. Tóile íte nize baze ham goríyóre ki goijjé, WR ókkol dhoóñr dhoóñr giyar mazé WR ham goijjé. Tóile WR ham gorí baade ítattú WR ham gorá foillé haré lagibó? Arkanottún uggúa dhaá lagibó, dhaá híba Mog bagiré dóijje. Íte onó sáf gorí military loi ham gorí nofaribó. Military hoóde íba ek sátor mazé ek dhula dhula kiyá, ibá uggúa hókumot, ek din hítar áte ham gorá foillé ar din taré dóri felaibó. Íte yián buzí fariyóre íte ki dóijje? Óde Mog bagiré dóijjil. Mog bagi loiyóre aij foijjonto, 2023 aiyé foijjonto bicí cúndor ítara taalukot accíl, bicí ham goijjíl. Last or mazé Bangladecóttu sif donor zoriya e Nobi Húson fári uçí nofaré, ar noóile Bangladecótte Arkanotte yián dóngco gorí felaitó híte ekzone. Híte uggúa dhoóñr tablet godfather en goilé bicí bodda híte. Tóile híte mazé dóngco gorí felaitó Bangladecóre deikké, Bangladecór hókumote ekkána gorí sifar maijjé. Sifar maijjé mottón yala ódde haré dóijje, sura báfe táikke, Bormar mazé dhaá híbaré loiyé. Ya híte loi ham híba gorár mazé ya tattún ya ham híba loi ham nodóri ela. Uitará ki WR dibo ítare, náki ítara manúic basaibó, náki thiañ hamaibó? Mog bagiye de Arkanor bútore tará kúb cúndor gorí tará test ókkol loi loiyóre larái gorér toóna dahái, Musolmanore de cúndor gorí siber. Añárar Arkanor mazé ehón manúic asé dé kulahal mili 5 lak ottú 6 lak. Iínottún tará thiañ loi hoóndilla military larái gorát toóna dahár, añárar bái boinain muilliyó. Tóile hítara manúic moreddé taráttu no maraibólla yala, utiyala manúic besibó. Tuáñra hás gorí aññí ARA tonzimor mazé ze báiyain asó, aññí tuáñrare hoóidde, tuáñra zodi ke sóiyi Arkan azad goríbolla larái goittó zoódde óile, tuáñrar commander cif ke nozá? Tuáñrar commander kiyólla ebaror mazé 40 zon, obaror mazé 60 zon, yar age 35 zon, endilla endilla kiyólla manúic ókkol taráre de. Yián onorá kiyólla nobuzót, onoráttu ki matá nái néki? Híte zettór leader óibo, híte zettór commander óibo, onoráttu uán báfi saá foribó de, añár leader e ki ham gorér, añár commander kiyá zaga híyanot nozár. Aññí acá gorídde mumkin thaimor mazé mor báiyain, ARA torfóttu zeéne tuáñra Arkanot zabolla naloi giyói goi, giyói de hailla lóti. 7 tarikor lóti tuáñra zeéne Arkanor mazé Mog bagir fúañti join óibolla ARA torfóttu naloi giyói goi, onorá úñciyarir sáte zaiba buli acá gorír, onorá faille nozaiyó. Kiyá? Onorá zeéne commander dhoóñr dhoóñr asé, etará honó nozá. Tuáñrare gura gura gún thiañlla buli besa kina gorédde, tuáñrare thiañ di besedde ítarare Mogore yá. Toi tuáñrare Mogore besedde kiyólla buli hoói, Bormar mazé zaiyum, añára diníwa mili e military larái goijjum, añára dec azad goijjum, tuáñrare añára dec íta mani loiyum. Hone hoiyé de, Moge Mog hoóde íba ki tuáñra hókumot buzó néki? Mog hoóde de public, public de public, ehón Bormar torfóttu endilla public, tará uggúa hóraf public. Ferullar dóil ziníc ehón. Tóile tuáñra hítarar hotá dóri Arkanot zaiba, Arkanot zai larái goríba, larái gorí tuáñrare muúntu di military ata cúddora guli mari mari félaibo. Ei gáñthi yián azad goijjí de yián hoibó, oi gáñthi yián azad goijjí de yián hoibó, baade tuáñrare musolman gola dibo. Ottú military ye mari zak dóri fura de félaibo. Mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, kiyólla héen gorór? Aiya óile ekkána gorí úñciyar ói zogói, hoóñttu úñciyar óiba de onorá. Tuáñra kessú manúic military re dór, ar kessú manúic Mog bagire dór, eén gorá cúru keén goillá? Tuáñra Mog bagire dór de híin ó moribó, military re dór de iín ó moribó. Keéngorí moribó? Mog bagi maribó diya military asé de muúntu dibó. Military maribó diya la Mog bagi asé de muúntu dibó. Óde de musolman maribólla. Tuáñra dine dhaire e dhoilla gorí besa ódde. Iín tuáñra zetará zor hétara hondilla bekuf. Allaye duniyar mazé tuáñrar dóilla matá sára manúic Allaye ar banaiyé né? Tuáñra ek dhair torfóttun, tuáñra de sairgwá fañsgwá tonzim asó de Bangladecór refugee kemfor mazé, iín beggúnor de uggwá taalukot asé tuáñra. Ek dhaiye military re besile, ar dhaiye Mog bagire besor manúic. Ki hoóir besodde? Dec azad goríbolla? Tuáñra dec azad gorí faribá né? Endilla óile. Hé, tuáñra zodi ki faitta buli hondilla farita? Tiníta sairota mili zodi ki military re bol dita, ek kumator mazé Arkanottú Mog bagi fúrai felaita, yó uggwá lain añára dec azad gorí aiccár mazé añárar koum moijjé, héngori military re hoi faitta. Ar no tákile Ruáingga hoijjon, Mog hoijjon, beggúne mili zodi ki military mari Arkan zada faita, añára Arkan azad goijjí de héngori hoi faitta. Yá tuáñra ki hoibá de? Maincé uggwá bosón hoó de, hóil dóri ne boal dóri moidde hoó de, iín ó háraile, uún ó háraila. Lastottún hoó de tuáñra to Bangladecór refugee kemfor mazé zindigi fúrai fela foribó. Mor báiyain, humíkka thaimor mazé endilla ham, endilla búl no goríba. Hás gorí aijjó tuáñra Bangladecór refugee kemfottún Bormar hékulot no faró. Acá gorí de humíkka no faraibá buli. Yiánoré añár bidiyó gán zodi ki onorár tonzimor mazé añár bidiyó gán foóñiccé goilé onorá azur gorí hoóir. Onorá ei mazé zuk dibolla hoiyóre Arkanor bútore no zaiyó. Onoráre iín mari félabolla, military re Mogoré maredde, Moge bordac gorí no fari, Musolmanoré muúntu dibolla hoiyóre tará loi zadde. Acá gorí de añár hotá onorá buzí faijjó. Añár bidiyó gán eddúr mazé fúrai dilam. Bidiyó gán fúra foijjonto saiyó de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.